Sana ya. Wow. Oh, look at this. Woo. And this nigga's destroying the grass. Wow. Red na live. Oh. Oh. Liquid tuh apa? Yes. Fuck you, you are lover. Model kanet. Kurba drevo, Damn. Ej, a sam je suno leo za s glavom, a? To? O kurwa! Vladimir, put the wheel in there, not like you put this. Professional, eh? Ya men, biarin dahin. Wah, pintar, amizarstvo. Čakajte, ti si skrit.
Halo, moj tisk! Ne za blik. Lege, skoro zle tu prepad. Ajga. Almost, Hand guardi jebe mater. Yes. Tako da je pod da se ubite. Tako je easy. A kam nas je pelo zan? So beautiful. You can ask the law, I'm a bad motherfucker. You can ask the law, I'm a bad motherfucker. I'm a bad motherfucker. Stop jebem ti život. Bal sam se za svoj life. Ej, Kles, ti 5 strana aj od mene. Ja, name. Don't do that, Stop, ja. Veš, no fucking way. Tako je bolj skočil, Aj, jebem ti, Oh, beautiful! Whoa. Aj. Oh shit! Kam sam jaz stopil? Čakaj malo, da jaz svojega rešam. Jaz sem zate skočil note, pa smrdim, pod govno. Jump! Ne se jebat. Oh shit! V redu. Daj bom jaz za to balanca, ti za uno balanca. Imaš? Porim balanca. Ne pogledaj filter, kaj še ne. Ti zna putaš. Jaz bi dal filter dal, ali kva? Ne, stisni malo, malaj, čau. Ja se, dal pa stisni, help neki. Pizda. Water in there. O ti kurva! Meni je bil top. Samo da ne gre nazaj noter, Že teče voda, Daj gas, dan gas. Ker te špricalo, man. Ne. What the fuck, man? Iz kje? Čak benzin zaprem, da ni benz. Sem res pizda.
To je benz. A je to zaprt benzin? Ja, zdaj zaprt, ja. Dajmo to. Bo malo umil s benzom. Treba malo gasa, te. Daj, Mak. Ni mogel toliko... Foleni. A je to zaprta pivka? Je zaprta, samo vredno še malo noter. Voda teče. A to ne vem, če je voda, friend. Damo žigalnik spodaj. Ne. Že vred. Zdaj pa lahko snema. Red picture. Bom. A probam. Ja, jaz vidim, ki pa ni. Ti jebat. O, ki makra svečka, di. En avto, vre. Ma, zdaj da prije pa še kršna policija. Si Kam? Povej, re, kepi! Ne, verjet. To je smo kurvan, zdaj mahar, čak. Zdaj, bez svečke. Ovo šlava, mogoče voda, više, jedno tako još. Je. Pad voda. A? No to je lih voda pado. Yes! What the fuck? Ja. Bi bilo fajno, ne? Im... Ušel je na! O,